Tallinna CrossFit spordisaalis toimusid Kaitseväe 2018. aasta meistrivõistlused sangpommi spordis. Meistrivõistlustel võtsid mõõtu mehed ja naised erinevatest Kaitseväe üksustest ning Kaitseliidu malevatest. Möödunud aastal võidutsesid mereväelased, kes on seda üritust korraldanud juba 4 aastat. Kahtlemata on mereväes ka tugevad mehed, aga tugevaid mehi ja naisi, ma rõhutaks, on üle terve Kaitseväe. No ja küllab siis sellisel arhailisel või vanamoelisel moel siis selgitakse need kõige tugevamad käed ja õlad just sangpommi tõstmisel. Kaitseväe võistluste korraldamine käib ju külakorda ja see külakord juba 4. korda siis sangpommi võistluste osas on mereväe käes. Kaitseväe sangpommi spordi meistrivõistluste eesmärk on populariseerida ning arendada seda sporti Kaitseväes, samuti selgitada välja parimad. Keskmise kaitseväelase kohta, kui ma siit üle õla protokolle piilusin, siis kui ikkagi mehed oma parimas eas tõstavad 32 kilos sangpommi kokku üle 150 korra, siis see on tugev. Tugevaid käis autasustamas ja austamas Kaitseväe spordirühma liige, maadluse maailmameister Heiki Nabi. Ma tulin suurima hea meelega autasustama siis kangeid Eesti kaitseväelasi osalejad, kes siin osalevad ja tõestavad, kui kõvad mehed nad on, nii et seda on väga tore. Tavaliselt see kangus tuleb välja ikka siis, kui läheb mingit ala nagu sangpomma viset tehes raskeks. Mõne korra võib igaüks visata, aga kui tekib see väsimus ja et kui palju ma veel teha suudan, siis see näitab päris hästi, milline kaitseväelane on nagu kange, milline väga kange, et see on hästi vinge vaadata. Võistlusest võttis osa 122 kaitseväelast ja kaitseliitlast, kokku 17 võistkonda. Üldarvestuses võitis 3. koha esimene jalaväebrigaad, teisel poodiumi astmel särasid skaudid ning kaitseväe parimad ja tugevaimad sangpommis teenivad mereväes. Kahtlemata on terves kehas terve vaim väga tähtis.